Ilufanen iddren d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Am s lxir fell-awen ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ. Anwa deg-wen i iɛerḍen ad iqleɛ ṭṭejra ad tt-iḍegger ɣer lebḥer, neɣ ad iswexxer adrar deg umkan-is? Xaṭi, ur xliɛet ara, ur hebleɣ ara mi ken-heddreɣ akkagni. Ttɛawadeɣ kan imeslayen n Sidna Ɛisa iṭuleb-as zik mi sen-ihder ɣef laman. Lweqt-nni, ixuṣ-asen laman. Akken i aɣ-ixuṣ ula d nekkni acḥal d abrid. Yiwet tikkelt, ɛerḍen ad ssufɣen lǧen seg yiwen uqcic, lameɛna ur zmiren ara. Ssutren-as i Sidna Ɛisa acu ɣef ur nezmir ara ad t-nessufeɣ. Yenna-yasen: "Ɣef ddemma lqella laman-nwen. Qqareɣ-awen tidet, lukan tesɛam laman annect uɛeqqa uxerdli, ad tinim i udrar-agi: Qleɛ iman-ik sya ɣer dihin, dɣa ad iɛeddi. Ulac ayen iwumi ur tezmirem ara, lameɛna ṣṣenf-agi n lǧen ur iteffeɣ ara, ala s taẓallit d uẓummu." Nnan-as ṭṭulba-s: "A Sidi, zegdeɣ laman." Iǧaweb yenna-yasen: "Ma tesɛam laman annect uɛeqqa uxerdli, ad tinim i ttutet-agi: Qleɛ iman-ik, ẓẓu iman-ik deg lebḥer, ad awen-itewɛa." Acu d lmeɛna n yimeslayen-agi, ay atmaten d yessetma? Aɛeqqa uxerdli mačči meqqur, mecṭuḥ-itt nezzeh, mecṭuḥ-itt ɣef zzerriɛa merra yettilin ɣef wudem n lqaɛa. Sidna Ɛisa yessefhem-aɣ, ulamma nesɛa kan cwiṭ laman deg-s, ad aɣ-ikfu, alaxaṭer mačči d laman-nneɣ i inefɛen zdat Ṛebbi, lameɛna d tazmert-is netta, ad iḍebber fell-aɣ ma nettkel fell-as. I nekk hedreɣ-as tmeddit-agi i yiwen neɣ i yiwet iḥessisen 3 cchur ayagi i wayen i aɣ-yessefhem awal Ṛebbi ɣef laman. Imken tebdam cwiya bcwiya ad tamnem kunwi s tazmert n Sidna Ɛisa ad ken-isellek, ad ken-isbedd deg ubrid Ṛebbi, imi teslam ayen yexdem i umaxuf-nni Buṭrus. Ɣef wayagi i yebɣa ad ken-iseḥḥi iḍ-agi belli cwiṭuḥ laman-agi tesɛam deg-s ikfa-yawen, alaxaṭer win yettkellen ɣef Sidna Ɛisa, ɣef Ṛebbi Uzmir, ulamma laman-is yulwa, yezmer ad iddu s tazmert n Ṛebbi deg ubrid n luqam, ulamma lehmum-is ttilin zdat-s am idurar. Aqcic ameẓyan isersen afus-is deg ufus n baba-s, yulwa. Lameɛna baba-s iǧehhed. Ɣef wayagi i yezmer aqcic-nni ad isseged abrid mebla lxuf. Qqim, qqim yid-neɣ, a Ssid-nneɣ izemren, imal wass qrib ad d-taweḍ leɛca. Lxuf illa deg ubrid-nneɣ yuɛren. Qqim yid-neɣ a Ṛebbi, yid-neɣ dima. Ihi, iḍ-agi, ay atmaten d yessetma, ur nettḥebbir ara ɣef laman-nneɣ, lameɛna ɣef lqudra n Ṛebbi i d-iḍehren ɣur-neɣ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acḥal yid-wen iḍ-agi i ugaden ad tettkellem ɣef Sidna Ɛisa s lekmal, alaxaṭer ur tuminem ara wid i ken-d-izzin. Lameɛna deg wulawen-nwen tesɛam tteḥqiq belli Sidna Ɛisa d abrid n tidet yettawin ɣer Ṛebbi. Ihi ẓewret, alaxaṭer Sidna Ɛisa iqqar-awen deg wawal-is: "Cwiṭ laman-agi ikfa-yawen amezwaru. Qerbet ɣur-s s taẓallit, init-as tettkellem fell-as i leslak, rret tirwiḥin-nwen deg ufus-is, dɣa s ttukel-agi, laman-nwen ad imɣur. Ad tǧerbem akken ɣur-s kan ay tella tazmert, ad ixdem s lǧehd ɣef lǧiha n wid itteklen fell-as." Ɛni ur tessinem ara ayen yeḍran s Ṛṛasul Bulus d Sila mi ufan iman-nsen deg ḍḍiq f wudem n Sidna Ɛisa? Iyyaw ad nɣer lwaḥid di tektabt n Ccɣel Ṛṛasul, tasuret 16, laya 16. Yenna-d Bulus: "Akken nettruḥu ɣer umkan n tẓallit, tmuger-aɣ-d yiwet teqcict yesɛan ṛṛuḥ n lemkacfa. Tettawi aṭas n lfayda i imawlan-is imi teqcict-nni tettkacaf. Tetbeɛ-aɣ-d Bulus d nekkni, tettɛeggiḍ, teqqar: Imdanen-agi xeddmen ɣef Ṛebbi Ttɛala, ttbecciren-awen leslak. Xdem akkagni aṭas n wussan. Lameɛna, Mi t-iɣaḍ lḥal, Bulus ibren ɣur-s, inna i ṛṛuḥ: "Umreɣ-ak s yisem n Ɛisa Lmasiḥ ad teffɣeḍ seg-s." Iffeɣ imiren. Lameɛna imawlan-is, imi walan truḥ lfayda-nsen, ṭṭfen Bulus d Sila, zuɣren-ten ɣer umkan n ssuq zdat lḥekwam, nnan: "Imdanen-agi cewwlen temdint-nneɣ, sḥefḍen lɛadat-nni ur aɣ-nlaq ara." Lɣaci ikker diɣen ɣur-sen. Lḥekwam cerrgen-asen leḥwayeǧ-nsen, dɣa umren ad ten-wten s igeḍman. Mi ten-wten s waṭas tiytiwin, gren-ten ɣer lḥebs, umren-as i uɛessas n lḥebs ad ten-iqareɛ swaswa. Netta irra-ten ɣer lḥebs n daxel, yuqem-asen lqid deg iḍarren-nsen. Bulus d Sila ttuḍeggren ɣer lḥebs lxaṭer ssufɣen lǧen si teqcict-nni s yisem n Sidna Ɛisa. Dɣa zeɛfen imawlan-is lxaṭer truḥ-asen lfayda-nsen. Aytmaten d yessetma, ula d kunwi ad tɛetbem ma tcehdem ɣef tazmert n Sidna Ɛisa s laman iṣeḥḥan, lxaṭer wid yettṣubbun cciṭan d tizemrin-is, ad asen-yerr ttɛar. Lameɛna ẓewret, win ilan deg-wen meqqer ɣef lmir n ddunit, cciṭan. Ssid-nwen iqqar-awen: "Ma tesɛam laman annect uɛeqqa uxerdli, ma tetteklem fell-i, ad ḍebbreɣ fell-awen." Yerna medden i ken-d-izzin ad ẓren tazmert-is, ad uɣalen ad amnen ula d nutni. Ḥassiset i wayen yeḍran i Bulus d Sila, laya 25, tasuret 16, di tektabt n Ccɣel Ṛṛusul. Deg ttnaṣfa n yiḍ, Bulus d Sila ttẓallan, ttdekkiren lḥamd n Ṛebbi. Imeḥbas slan-asen-d. Imiren, tekker-d zzelzla tameqqrant n lqaɛa, armi ngugan lsisan n lḥebs. Imiren, llint akk tewwura, icidan imeḥbas irkul fsin. Aɛessas n lḥebs yuki-d, akken iwala ldint tewwura n lḥebs, ijbed-d iskin-is, ikker ad ineɣ iman-is. Iɣil rewlen imeḥbas. Lameɛna Bulus iɛeggeḍ s lǧehd, inna-yas: "Ur xeddem ara ccer i yiman-ik, aql-aɣ akk dagi." Dɣa aɛessas issuter tafat, yenṭeq-d ɣer daxel. Netta ittergigi s lxuf, iḍegger iman-is ɣer iḍarren n Bulus d Sila. Issufeɣ-iten-id, inna-yasen: "A Sidi, acu yessefken ad xedmeɣ i wakken ara ttuselkeɣ?" Nnan-as: "Ttkel ɣef Sidna Ɛisa, ad ttuselkeḍ am kečč am at uxxam-ik." Beccren-as awal n Ssid, netta d wid irkul ilan deg uxxam. Iwwi-ten imiren, issared-d idicen-nsen, dɣa netta d wid-is akk ttubatizen imiren. Imi i ten-iwwi s axxam-is, ifka-yasen lmakla, ifreḥ nezzeh, netta d at uxxam-is akk, imi yumen s Ṛebbi. A leḥbab, Bulus d Sila ḍekkren lḥamd n Ṛebbi mi ufan iman-nsen deg ḍḍiq, alaxaṭer ssnen Ssid-nsen yesɛa tazmert ad ten-isellek. Mi yeẓra ayagi, ula d aɛessas-nni iweɛṛen yuɣal ittkel ɣef Ssid-nsen iǧehden. Sin ṛṛusul-nni sekden ɣer lweɛdat n Ṛebbi, ẓewren iman-nsen s laman, rran lɛaḍima i Ṛebbi. Kunwi, ur ttagadet ara ayen ara wen-ixdem bunadem, alaxaṭer iwɛed-awen Ssid-nwen, ur ken-ttaǧǧaɣ ara maḍi. Ihi s ẓẓur ay nezmer ad nini: "Ssid amɛawen-iw, ur ttagadeɣ acemma." Ma nesɛa laman, ulamma d cwiṭ kan, Ssid-nneɣ Uzmir yesɛa tazmert sɣur Ṛebbi ad aɣ-d-yefk ayen neḥwaǧ i tikli-nneɣ deg ubrid-is. Buṭrus amaxuf-nni yuɣal iǧhed s ttukkla ɣef Sidna Ɛisa. Buṭrus ifka-aɣ-d imeslayen-agi: "Tazmert n Ṛebbi tettak-aɣ-d ayen akk i aɣ-ilaqen i tudert d tuqa." Buṭrus iḥeqqeq diɣen belli tazmert n Ṛebbi tettɛus-aɣ nekni i yumnen s Sidna Ɛisa, tsellek-aɣ seg uɣluy deg ubrid-is, ulamma laman-nneɣ yulwa, tazmert-is meqqur. Ssid-nneɣ isbedday leḥwayeǧ akk s wawal n tezmert-is. Ma nettkel ɣef awal-nni s laman, neqqar-it kul ass, ad nesɛu tazmert ad nbedd ɣef lḥeqq d tidet. Di lweqt n lxuf, yettwakteb nezmer ad nǧehhed s lǧehd ameqqran s tazmert n lɛaḍima-s, i wakken ara ndum i kulci s ṣṣber d lefṛaḥ, akken xedmen Bulus d Sila. Lxatima, aytmaten d yessetma, sseǧhdet iman-nwen deg Ssid, deg lǧehd n tezmert-is. Ur tteklet ara ɣef iman-nwen. Imi yezdeɣ Lmasiḥ deg ulawen-nwen s laman, ad tuɣalem ad tfehmem d acu-tt d aherri, d tuɣzi, talqayen d lɛali. Ad tǧerbem lmaḥiba n Lmasiḥ iɣelben akk tmusni, alamma teččurem d lkamla akk Ṛebbi. Imiren ad ken-tekcem tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, iwakken ara tilim d inigan n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči kan deg tmurt n Leqbayel, lameɛna ɣer wanda irkul ad ken-iceggeɛ deg ddunit. Lxatima, aytmaten d yessetma, imi tqeblem Sidna Ɛisa am umsellek-nwen, nernit ɣer kul lǧiha deg win ilan d aqerruy, Lmasiḥ. Ṭṭfet s lǧehd cchada n timerjiwt-nwen. Ḥerset iman-nwen ad temlilem i laman-nwen ẓẓewwer, iẓewwer tmusni n wawal Ṛebbi. I tmusni aḥkam deg iman-nwen. I weḥkam-agi dwam, i dwam tuqa. I tuqa lmaḥiba tagmat, lxaṭer ma llant deg-wen leḥwayeǧ-agi, ur tettilim ara d ibexliyen neɣ mla lfakya deg tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɛni ur tebɣam ara iḍ-agi, aytmaten d yessetma, ad tessutrem i Sidna Ɛisa ad izged laman-nwen? Alaxaṭer yeqqar-aɣ-d, ad awen-ittwaxdem am akken illa laman-nwen. Qqim, qqim yid-neɣ, amsellek-nneɣ ilhan, a Sidna Ɛisa, ilan d lmaḥiba. Ḥaca ɣur-k lɛafya d tidet akked laman. Qqim yid-neɣ a Ṛebbi, yid-neɣ dima. Qqim, qqim yid-neɣ, a Ṛṛuḥ-ik a ɣ-ihdu, ma nettujerreb ur nesmerkal ara. Di lewɛarat ad aɣ-d-yefk asteɛfu. Qqim yid-neɣ a Ṛebbi, yid-neɣ dima. Ma tufam ussan-agi ijerreb-iken cciṭan, iwɛer abrid fell-awen, ceggɛet ɣur-neɣ ad tessutrem i tektabt yesɛan deg-s kra imeslayen n Sidna Ɛisa ara wen-iṣebbren lweqt-agi. Sutret imeslayen n ṣṣber neɣ Paroles de réconfort. Attaya ladres-nneɣ, yerna ur ttut ara ad tceggɛem ladres-nwen. Tin-nneɣ d nnuba Aman Iddren, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, nnuba Aman Iddren, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i nnuba Aman Iddren. Kul lǧemɛa ɣef lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir. Snat nnubat-agi ttawḍen ɣur-wen si Transworld Radio, onde moyenne 205 mètres, Radio Monte Carlo. Acfut, ddurt-agi ẓewret iman-nwen s laman, iwakken ara terrem lɛaḍima i Ṛebbi. Azul.